Moginabo tengkap gídak sé kato bírong lungsétakko Mising Deka YouTuber odokké ngo sé bírong scooty solai ase odokké ngo bajar sé belnako odokké upak. Driver মানুহ ন? Driver. Hello guys, welcome to Mani Pegu YouTube channelলৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। So guys, আজি বগামদ খাবলৈ গৈ আছোঁ, লগৰজনে মাতি আছে। So এতিয়া আপোনালোকে ভিডিঅ'টো স্কিপ নোহোৱাকৈ চাই থাকিব। মই এতিয়া ৰুমৰ পৰা ওলাম আৰু। So আপোনালোকে ভিডিঅ'টো স্কিপ নোহোৱাকৈ চাই দিব আৰু লাইক, কমেণ্ট, শ্বেয়াৰটো নিশ্চয় কৰি দিব. Ngoluk adon room dopé bukpéngé upak Noginabo ngolu duyé, aro kapéng kalulang video sé skip mapé appíng léngkanyé. Finally ngo ajon so room sopé ngo gípítakbong supak odokké appíng video sém skip mapé kal dutok bí ukum tokkém bomtaku epop kusere médémíng bí room so Noginabom tongalok ngolum goksula appíng siro tuyé gíkum sugel appíng video sém skip mapé kal dutok. Sé ajiném ral létakbong supak kangkanopé sé katok, odokké sé piyasém lola létak baji, odokké sé Noginabom jilíkla létak, odokké sé épalém tonné takbong baru, sé odokké katok, tonna létakbong épalém, odokké sé tonna dung bai bulu. Apong guys kato. Botol sé borai takbong. Finally guys, আমাৰ ৰেডি হৈ গ'ল। এয়া ৰাইচ বিয়াৰ, তেওঁলোকক দেখুৱাই দিছোঁ। ये देखो, भाभी पकड़ रहा है, देखो, rice beer. ये देखो, पूरा देखो, मेरा फ्रेंड फैमिली आ गया। और ये देखो, आप लोग को दिखा रहा हूँ मैं, देखो, ये इसको बोलते हैं राइस बियर। ये राइस से बनता है, हमारा जो लोकल है, ठीक है? So आप लोग देखते रहना, वीडियो को स्किप नहीं करना, ओके? क्या बोलते हैं आप? ये पकड़ो। क्या बोलते हैं इसको? गिर जाएगा। Finally, kato Mising réngam ngolukké sé bilahi, alo, odokké bulmur sé, odokké sé egg ajin, odokké sé Noginabom, odokké appíng siro, Hyderabad so mane Noginabom kusere bomnangkula motungai, édémíng siro, típomnai ro appíng, odokké appíng video sém kabito opena, odokké sé raijé katok, odok family ebo na ngolukké sé, ajon arung gíkum gírum sula, émípé ngolu siro. Deobar émna appíngé gíkum sugela tídu bona. Bro. Kapé? Tíngkamarak baru. Tíngkang gela pa lubi ko típorang né típo mane. Taste কৰি চাম কৃষ্ণ। Taste কৰি চাইছোঁ দেই। Kapo ya Mising réngam kapo. Hyderabad so mokin mangkom baru ngolu motabo típung ngamdang né pirak baru Noginabom sé dei. Finally, sé katok egg ajinéla Noginabom, odokké sé bulmur sé alo. Nolu, ya katok. Nolu sé Hyderabad tumi ako tíngkítala. Family gípum sugela ngolu so Hyderabad so Noginabom tídu na. মজা লাগিছে ন? আচ্ছা, আমাৰ বাইদেউ এইফালে খাই আছে। আৰু বুঢ়ীহঁতে পুৰা খাই আছে চবে। তো ফাইনেলি চাই থাকক ভিডিঅ'টো স্কিপ নোহোৱাকৈ আপুনি। Super. Egg ajiné? মজা লাগিছে। Mising Assam Society of Telangana sok Hyderabad sok duné ngoluk committee tani tani ase dei. Odokké appíng video sém ayok kabilang. खाना कैसा है? वो बताओ। खा रही हूँ मैं, खा के बता रही हूँ कैसा है भाई। अच्छा, एक बार खा के टेस्ट करो। मस्त, मस्त। ये कौन सा सब्जी है? ये গাহৰি और माटिकला दाल है। अच्छा, अच्छा, ओके, ओके। बहुत अच्छा है। Okay, super. Finally, supak ngolu dongap tíngap tobong, odokké supak ngolu gílangkul dubong sé, odokké sé katok, odokké supak ngolu gígo supak biyé, appíng video sém skip mapé kal dubilang, odokké ngolu supak Gandhipet gíyé, agor dém nolum léngkanyé.